Kung gusto kayo magpa-set out mga idol, comment lang kayo dito sa baba. Guys, for today's video po, magandang good afternoon po sa inyong lahat. Umaga. Good afternoon. Good afternoon, guys. Mag-set out muna tayo. Tibuski. Ito daw mga idol, sabi mag-set out daw. Mag-set out daw kami. Sige, mag-set out tayo. Sino ba yung ipang-set out natin? Ito. Sino ba yun? Sige. Sige, mag-set out na. Shout out kang Ate Marjorie. Shout out po, Tibuski. Sige, set out daw po, Ma'am Botski. Set out daw po, Ma'am Marjorie. Set out po. Jill Corong de la Cruz. Set out daw po. Sino dong? Tulungan mo ako. Chabunda. Set out po. Florencia Domingo. Set out po. Anabila Franco. Set out po. Ma'am Botski. Ma'am Botski for life. Set out po. Ingat po kayo lagi. Lorena Clerigo ba yun? Clerigo. Shout out po. Nancy Magilo Ilustre. Shout out po, Ma'am Juday P. Valeres. Valera. Shout out po. Idiral Erkin. Shout out po, Ma'am Hannibal. Insan Hannibal Andrique. Shout out po, Gaw Insan. Ingat po lagi. Mayla Salahuri. Shout out po, Ma'am. Ingat po kayo. Elviras Swan Lupis. Shout out po. Ate Cyprus Panos. Shout out po, sir. Ingat po kayo. Ate Ting Vlog. Shout out po. Shout out to buang-buangon. Sabi ko po kung papa, guys. Melanie Alkild Beloria. Shout out po, Ma'am. Justin Win. Shout out po. Crystalline Puentes Robles. Shout out po. Elvira Swan Lopez. Shout out po. Flora Bautista. Shout out po. Esperanza Castañeda. Shout out po, Ma'am. Tipid Share Vlog. Shout out po, Ma'am. Saan ba yun? Lori Castillo. Shout out po. Angel Abininsay. Shout out po, Ma'am. Junard Perlas. Shout out po. So guys. Ejumi. Shout out po, Ma'am. Minci Dadia. Shout out po, Ma'am. Mambot Corazon Madali. Madali Plaza. Shout out po, Ma'am. Saan? Regisit Go. Shout out po. Loriza Gamayon Buduta. Shout out po. Sino pa ba yan? Ito mga idol, nawala na yung namin, cellphone na isa, nalubat na eh. Kung gusto kayo magpa-set out mga idol, comment lang kayo dito sa baba. Kasi ilagay nyo lang yung lugar nyo, ilagay nyo lang isa-set out namin. Kasi yung bunso ko lagi magsasabi na mag-set out daw kami. Salamat po, God bless, ingat po kayo palagi. Maraming salamat po sa suporta ninyo. God bless you po. Ingat po kayo lagi. Bye-bye na.